Tipra Motha Party ni luajimung bai Tipra Motha ni TWF, YTF tei Shantinagar ADC Village, Bikram Molsom ADC Village, Belbari ADC Village tei West Belbari ADC Village ni Tipra Motha ni adongrokno twiwi First Khumtoya Regional Conference panda songchajakha Chasalo Gobindo Hall nogo. O salni pandao thangwi manjagwi kha MDC Ganesh Debbarma, Bishurai Debbarma, Sukuram Debbarma, Chandrodoi Rupini no khobwi Moni Debbarma akosongrok. O salni pandani bisingtwi Mothani kokno twino bahai khlaiwi bwskangni samung bwtangrok ongnai, obo hai kok bumarokno twino o salni conference panda songchajakha MDC Ganesh Debbarmani manjakmung bai tei kubuni Tipra Mothani adongrokni manjakmung bai. Hingkhe chini sub division kaisa oro Jompuio thangwi chwng deputation rwnai. Tamni bagwi deputation main kok abo se. Deputation to haino hai osoi osoi rwginiya. Main deputation rwnani hingkhe obo chwng tinta point, tinta point bubagra samung norok khna. Kaisa hingkhe village committee election ma khainai, khainani hinwi kudi tongphano chwng khe bisas kwrwi o BJP rokno khaiya phano wngwi manglak. Oboni bagwi chwng village committee election ma khainai chini. Tei kaisa je VC, ADC under ni VC, tabuk o general area o twlang thangbaimani, o VC no bo o election o include khlai borok no bo oroni voter ma swnamnai, jehetu borok agina oroni chini ADC amchaini borok no borok general swnamwi twlangmani, abono o election o include khlaiwi borok no bo voter list o tawi borok no bo obo hai kheno VC ni taisa chini vote ma hai member ma hai obo hai khe ma khainai. Tai bo tai kaisa point tongo. Chini bubagrani je accord, bubagra norok sai mankha chini bubagra accord khaimani Delhi bai 125 amendment bill tai chini direct fund abo dati dati khlai bastobayan khaidi. Belai khe gurutopurno o je meeting, oboni bagwi takhuk tei bukhuk song bohut bosor party khlai phaikha. Obo hai kaham point, kaham demand, boni bagwi chwng target ma khainai adino. Nini regional committee, block committee, central committee tongna nango. Hwnkhe chwng Tipra Motha tabuk bai 4 bosor kaui tongkha. Chwng chini oro regional committee khajakya. Hwnkhe chwng tini oro thanani full form chwng thanai. Chwng state central committee to khayako, haiphano block committee president obotwi simi chongjak. Haiphano chwng chini kaham kuk wngnani bagwi jeto oro charta ADC village no twi chwng khamani ba, chwng oro full committee khanai, nini president, nini vice president, secretary, assistant secretary, cashier, obo khe chwng tei member, member secretary. Chwng obo bebakno khanai, tamni bagwi khanani hwnmale chwng party no kaham khe run khlainani hwnkhe abo chwng samung peknani borok nango, chwng obono samung pegwi rwnai. Norok beri rwmani yagulo chwng to tongnaino, oro je leader tongnairok, sikla phano wngthung, bwrwi motha phano wngthung, Tipra motha phano wngthung, bo block ni phano wngthung, central ni phano wngthung, chwng borokno full support khlainai, abo kheno chwng dophani bagwi samung khlainani joto nongkhorjak ba, chwng dophani bagwi samung khlainani obo se kok kotor. Chwng tini oro norno committee khaphano chwng oro mungsa le rwi maya. Haiphano chwng bebak dophani bagwi samung khlainani nongkhorjak. Chini dopha puila chwng phiyokjakna nangnai. O dophano phiyoknani bagwi chwng jotoni tiyar mangnai. Sak sakni bagwi ya. Sak sakni bagwi hwnkhe chwng kwbangma party ni khlai mankhamu. Chwng tini regional party Tipra Mothani khlaina nangla khamu. Chwng sak sak hapnani bagwi hwnkhe nai BJP, nai Congress, nai CPIM, chwng khlai mankhamu. Chwng khlaibo phaikha agio. CPM oro 35 bosor sorkar chakha. Chini dophani bagwi tamo khlaikha ba? Chwng nukya bwle bini yakpai rok. Bebak regional party khlai chwng manmani se. Nini airport no tabuk Bir Bikram, Maharaja Bir Bikram Airport swnamjakha. Abo from the beginning, 1967 ni simi aphuru je TUJS khlainai rok 50, 55 bosor khlaimani yagulo chwng tabuk abo Maharajani bungwi mankha. Kwbangma chini achievement regional party khlai chwng manmani. National party khlai khe chwng national party khlaio. Chwng